A continuación vamos a informar de las normas de seguridad de este avión. Por favor, aunque vuelen habitualmente, presten atención durante los próximos minutos. Fumar no está permitido a bordo de este avión, tampoco el uso de cigarrillos electrónicos. Les informamos que los baños están equipados con detectores de humo. Todo su equipaje de mano debe estar alojado en los compartimentos superiores o debajo del asiento delantero, evitando bloquear los pasillos y las salidas de emergencia. Si delante de ustedes no hubiera un asiento, deberán dejar la zona sin equipaje durante el despegue y el aterrizaje. Cuando la señal luminosa de cinturones esté encendida, deberán hacer uso de su cinturón de seguridad, justo como le estamos mostrando. Para desabrocharlo, levanten la lengüeta metálica. Les recomendamos que mantengan el cinturón de seguridad visible y abrochado siempre que estén sentados. Si viajan con un bebé, la tripulación le dará el cinturón de seguridad específico para él. En caso de pérdida de presión en la cabina, se abrirá un compartimento encima de sus asientos y le mostrará las máscaras de oxígeno. Permanezcan sentados, tiren de la mascarilla para activar el sistema de oxígeno, colóquensela sobre la nariz y la boca y ajusten la banda elástica alrededor de su cabeza. Es importante que se pongan primero su máscara de oxígeno antes de ayudar a los demás. Este avión tiene 8 salidas de emergencia. La tripulación le señalará ahora las salidas más próximas a su asiento. Por favor, localicen su salida más cercana, ya que podría estar detrás de ustedes. Todas están identificadas con un letrero luminoso con las palabras Exit, salida. Durante una emergencia, un sendero luminiscente en el suelo les indicará el camino a las salidas. En caso de una evacuación en tierra, dejen todo su equipaje y salten por la rampa de posición sentada, y con los brazos hacia adelante. Aléjense del avión inmediatamente. En caso de una evacuación en mar, dejen todo su equipaje y hagan uso del chaleco salvavidas. Una pegatina adelante os indicará dónde está alojado. Saquen el chaleco de su bolsa y colóquenselo por la cabeza. Enganchen el chaleco alrededor de su cintura y ajustenlo. Una vez fuera del avión, inflen su chaleco tirando fuerte de la placa roja delantera. Si fuera necesario, utilicen el tubo lateral para inflarlo. Una luz incorporada en el chaleco se iluminará automáticamente cuando entre en contacto con el agua. Las rampas de evacuación pueden separarse del avión y serán utilizadas como balsas salvavidas. Toda la información de seguridad se encuentra en la tarjeta situada en el bolsillo del asiento delantero. Es importante que la revisen antes del despegue. Si tienen alguna duda, cuenten con nosotros para ayudarles. Les recordamos que en todo momento deberán seguir las indicaciones de los carteles, señales luminosas y de cualquier miembro de la tripulación de cabina. We will now point out the safety instruction for this aircraft. Please pay attention for the next few minutes, even if you fly frequently. Smoking is not permitted on board this aircraft. Electronic cigarettes are not permitted either. Please note that the lavatories are equipped with smoke detectors. All your hand baggage must be stored in the overhead lockers or under the seat in front of you, leaving the airline emergency exit clear. If there is no seat in front of you, you must leave the area clear of baggage during takeoff and landing. When the seatbelt sign is illuminated, you must keep your seatbelt fastened. It is fastened and adjusted as we are demonstrating. To release your seatbelt, lift the top of the buckle. We recommend you keep your seatbelt fastened and visible whenever you are seated. If you are traveling with a baby, the crew will provide you with a specific seatbelt for the baby. In the event of loss of cabin pressure, a balloon above your head will open, revealing an oxygen mask. Remain seated, pull on your mask to activate the flow of oxygen, place it over your nose and mouth, and adjust the elastic strap around your head. It is important that you put your mask on first before helping others. This aircraft has 8 emergency exits. The crew will now point out the closest exit to your seat. Please take a moment to locate your nearest emergency exit, which may be behind you. All exits are identified with an illuminated sign with the words Exit Salida. The emergency floor path lighting system will guide you to the exits. In the event of a land evacuation, leave all your baggage and descend the slide in a seated position, with your arms in front of you. Move away from the aircraft immediately. In the event of a water evacuation, leave all your baggage and use the life jacket. A sticker in front of you will indicate where they are located. Remove the life jacket from its bag and place the life jacket over your head. Attach the jacket around your waist and adjust it. Once outside the aircraft, inflate your life jacket by pulling firmly on the right toggle at the front. If necessary, use the side tube to inflate it. A light included on the jacket will automatically activate upon contact with the water. The evacuation slides can be separated from the aircraft and used as life raft. All the safety information for this aircraft is found on the car located in the seat pocket in front of you. It is important that you read it before takeoff. If you have any questions, we are here to help you.
We remind you that you must at all times follow the indication given on the signs, illuminating signs, and the indication given by the cabin crew. En preparación para el despegue, asegúrense de que su mesa está cerrada, su cinturón de seguridad correctamente abrochado. El respaldo de su asiento está en posición vertical y el reposabrazos entre sus asientos se encuentra completamente bajado. Si disponen de reposapiés o de monitor de televisión individual, asegúrense de que están correctamente guardados. La persiana de despegue y el aterrizaje. Muchas gracias. In preparation for takeoff, please ensure that your table is folded up. Your seatbelt is currently fastened. The back of your seat is in the upright position, and the armrest between the seat has been pushed completely down. If you have a footrest or individual television monitor, please ensure that they have been stored correctly. The window blinds must be open for takeoff and landing. Thank you.
En preparación final para el despegue, comprueben que sus cinturones de seguridad están bien ajustados. Gracias. As final preparation for takeoff, please check that your seatbelts are firmly fastened. Thank you.